Владимир Арзамеҭ-иԥа Царгәыш диит 1926 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан ԥсабарала аҟазара злаз аҭаацәараҿы. Владимир даныхәыҷыз инаркны илаз ибаҩхатәра ааԥшуа иалагахьан. Иара ашкол данҭаз ақыҭаҿы еиҿкааз ахор далан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, Владимир 17 шықәса шихыҵуаз еибашьра дцоит. Уантәи даныгьежь, 1952 шықәса рзы Владимир дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵариурҭа. Аҟазара ҷыда шилаз гәазҭаз арҵаҩцәа шықәсык ааҵуаны диаргоит усҟан Гегечкори напхгара ззиуаз аԥсуа ансамбль ашҟа. Аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, хатәы бызшәала ацәажәара аныҟамлоз аамҭақәа рзы зыԥсадгьыл иапатриотцәаз Владимир Царгәыши, Баграт Багаҭелиеи, Лиова Џьениеи, Иван Кәакәасқьыри иҭарыҩуеит аԥсуа шәақәа. Урҭ ашәақәа раԥхьаӡа акәны арадиолоуп ишдәықәырҵаз. Владимир Царгәыш акыр шықәса асценаҿ ашәа иҳәон. Ԥсабарала ихаз ибжьы хаа иазыӡырҩуаз зегьы аршанхон ҳәа азгәарҭоит хаҭала ашәаҳәаҩ дыздыруаз. Царгәыш Владимир Арзамеҭ-иԥа иуаҩра, иҟазшьа, иашәаҳәашьа даара сара иахьа уажәраанӡагьы сыхнахны саҟан, сыхнахны соуп, убри аҟара зыбжьы бзиаз, зҟазшьа бзиаз, ауаҩы цқьа, иахьа уажәраанӡагьы есышықәса аконцерт ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ҟаҳҵацыԥхьаӡа, аконцерт аҿы днеины сыҷкәынцәа ашәаҳәарагьы, акәашарагьы убри есымша даҳхылаԥшуан, пату ақәиҵон. Аҟазара ҷыда злаз Владимир Царгәыш ирҿиаратә мҩа адҳәалан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль. Иара ари ансамбль аҿы дсолист хаданы дыҟанаҵы, акырынтә ансамбль дацны еиуеиԥшым атәылақәа дырҭаахьан. 1983 шықәсазы аҟазараҿы илагала дуқәа рзы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵан. Ашәаҳәаҩ иҟазара адагьы ауаҩра илан, рҳәоит Владимир дыздыруаз. Ԥсыуала ицқьаз, ихымҩаԥгашьалагь ԥсыуала акәын дшыҟаз. Ахәыҷқәа дырзырын, аиҳабацәа дырзыразын, абриаҟара шықәсқәа зегь шихыҵуаз, иара иаарӷьны, иара ус бжьык ааҭимырҟьаӡацызт. Зегь рыла ихымҩаԥгашьала пату зқәыз иакәын. Аԥсуараз иӷәӷәаз, зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡоз, дҳахьцаз зегьы, аколлектив зегьы ҳгәы иалоуп, ажәлар ргәы иалоуп. Абаҩхатәра ду злаз Владимир Царгәыш иԥсҭазаара иалҵра атәыла акультуратә ԥсҭазааразы цәыӡ дууп, цәыӡ дууп ҳажәлар зегьы рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.